Nɛr malä kɛ nhiam kä na dial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn dämandun Cɛŋ Kuɔth Nyiɛk. Kä jɛ lɛr ɛmɛ banɛ ruac kɛ tin bɛc bɛc tin lɛr rɔ̱diɛn rɛy dhuaran. Go̱r jɛn wä bɛ yɛ nuŋ lɛr ti̱ti̱. Banɛ ruac tin kɛ kui̱ Zion kɛnɛ Iran, ɛnɔ kɛ ti pay tuɔɔk ti go̱r dɔ̱ŋ dee liŋ. Kɛ nhiam ɛn go̱r bä ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ kä yɛn ti kɔn ɛ cɔal kɛ Nuɛri. Go̱r jɛn wä bia jɛ liŋ ala Murleni kiɛ Jɛpɛ, kɛ jɔw mi ci kɛn a lat gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱r nɔ bia liŋ. Kɛn ni ca kɛ näk nɛ bäŋuan kä ca ɣɔ̱kiɛn ca kɛ pec. Ɣɔk ti cop kɛ 700. Ɣɔk ti 700 ca kɛ pec kä kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö Murleni rɛy wecdan kɛn i̱ tin kɔn tin la kɔn ɛn na̱k kɛn i̱ ciaŋ, naŋ kɛn gaat kɔn, you know. So go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn tekɛ ŋäc mi gɔaa kɛ kui̱diɛn ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ni wen. Murle la kɛ rik la kɛn ka lɛt, but thil ram la ka questioned. Puɔ̱nydɛ wut cɔal kɛ Kiir Mayardit ɛ cɛ ka questioned. Duɔ̱ɔ̱pdan cɛ question kɛ jɛ ŋu? Bia ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn kɛnɛ Doctor Riek Machar ti kɛ rɛy rikä kɛnɛ rin kɔn tin kua Doctor Riek Machar kua jɛ support kɛnɛ rin kɔn tin la Nuɛri. Okay? Mi go̱r kɔn dee kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa. So dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö Nuɛri kɔn tin te rɛy wec lɔɔkä kɛ kɛnɛ tin kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ Doctor Riek Machar. Kɛ nyir Kiir Mayardit kɛ Doctor Riek Machar. So ci kɛr liŋ kɛ nɛy ti kɔn ti la Jɛpɛ ki Murle. Mɛ lɛ kɛn mal a lɛl, la kɛn a go̱r nɔ bi kɛn Murle bi kɛn kɛ moc kɛ mɛc. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö wut cɔal ɛ Yaw Yaw ɛ, ŋäc kɔn gua̱dan a ti thi̱n. A ran information minister. Jɛ lɛ dɛ kɛ, sorry, information and communication technology and postal service. Jɛ la kuäär thi̱n ɔ. Kɛn wuni janɛ. So jɛ ramdan ca muc kɛ position mɔ ko bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱th mi bɛ communicate kɛ jɛ kɛn nɛɛkɛ. Of course jɛn ca jɛ woc ko jɛn ɛ general ɛ dec already. Dɔ̱ŋ ca jɛ dee kam position mɔ dee ti dec kä, but ca jɛ dismantle ɛ ja. Kua nɛɛkɛ kuakɛ lɛ use nɛɛkɛ kɛn kɔn la jiɛn bikɛ wä rɛy dhuaran kɔn kɔn cɔal Nuɛri bikɛ kɔn wä näk. Naŋ kɛn gaat diɛw jɛ ci kɔn ŋa̱c kɛ tëë pay tuɔk pan kä jɛ. So nɛ mɛ mi tuɔk pan mi kual lar yɛ mɛn ɛn ɣöö ci Murleni ci kɛ lat ɛn ɣöö kɛn ca kä mak rɛy dhuaariɛn, ca kä näk nɛ bäŋuan, ca ɣɔk ti cop kɛ 700 ca kä naŋ kä kɛ. Ɛ kɛn jiɛth lɔcdiɛn. But kä kɔn dee kɔ lar ɣöö nɛ mɛ mi thiäk thiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn kukɛ lɛ lat ni cop ri kɛn nɛ kä kɔn ɔni. Naŋ kɛn gaat pan kä jɛ nɛ mɛ cikɛ ɣɔk naŋ kä ci kɛn ram kɛl ci kɛn ɛ näk kɛ ram ci kɛn ɛ bɛr rɛy ɣɔk rɛy lɔkä. Murle yuɔth kɛ Kiir Mayardit, kɛ la tool ɔ kä Kiir Mayardit, kä kumɛ Kiir Mayardit, kɛ ɣöö jak kɛn Nuɛri kɛ ɣöö bikɛ a busy kɛ kui̱c ɛmi, Murleni, kɛ ti cɔal kɛ tɛɛti, kɛ kɛn ti kɔn cɔal i̱ bɛr, kua kɛ use ɛ Kiir Mayardit. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ, ɛ guic kɔn ɛn ɣöö cɛ dee a jɛn, but nɛ mɛ thuɔ̱k. Mi ba ɣɔk kɔn ba bi naŋ, ba gaat kɔn ba kɛ pec. Ɛŋu mi guic yɛn ɛmɔ? Kä kuääriɛn jɛ ni ca jakä raan Information and Communication Technology and Postal Service rɛy wec kä Juba. You know, kua nɛɛkɛ kua la use. Nɛnɛ jɛ kɛ kɔr gua̱th mi bɛr ɛlɔ̱ŋ ci kɔn ŋuan canɛ kɛ ŋa̱c. Lɔcdan derɛ jiath ɛlɔ̱ŋ ti kɔn kɛ gaat ti la gaat Nuɛr ti te rɛy wec Murleni in tämɛ. Kä Greater Pibor Administrative Area. Kä nɛy ti tɔ̱ ti kɛ ni kɛ run 15ni, run 22ni, run 10, run 5ni, you know, ti kɛ dɔɔr. Ba bi naŋ ba jɛ naŋ, bi Nuɛri ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ ca lɛl ca näk, ci na bi lo̱ wur kɔrɛ. Alo cɛ mi ɛ culture. Kua lɛl a dap kuni kɛ kɛ. These people ti cɔal kɛ ti Murle kiɛ Jɛpɛ kɛ nɛy ti codiɛn luɔt kɛ ɣöö dee kɔn thiek kɛ kɛ kɔn i̱ kɔn cɔal Nuɛri. You know, yuɔth kɛ kɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö bikɛ kɔn, bi kɛn gaat kɔn naŋ kä bikɛ kɔn näk. Alo kuuth ni jɛn. Jɛn lɛ rɔɔd ɛn tämɛ kä Fangak, bi ŋäc kɔn mi naan lɛ rɔɔd kä Fangak. Rɛy wi̱c kä Fangak, nɛy ti kɔn nyiny kɔn kɛ kɛ Agwelek Force, te tin ruac kɛ wut cɔal kɛ mɛ Johnson Olony mi tɛt. Kɛ Johnson Olony ca kam lat kɛ ɣöö jɛ ramdan bi mɛ diaal bikɛ kɛp kä Greater Upper Nile. Cia nɛn ɛ tämɛ. Alo kɛn nɛy ti kɔn in ku kɔn lɛ thiek kɛ ci kɛn moc ɛ kɔm ti dit kɛ ɣöö bikɛ kɔn kulɛ terrorize kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal i̱ Nuɛri. So mi ci kɔn nɛn nyoth jɛn ɣöö kɛ kɔn ŋuni kɛ kɔn miɛŋ jɔk. Kä mi ci kɔn nɛn kä ci kɔn liŋ ma latdan ɛŋu. Gua̱n tɛɛr a ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö ca kɛn diaal ca kɛ equip. Ci kɔn nɛn mɛ tɛɛr ca kɛ muc kɛ mec diaal kɛ ɣöö bi kɛn Fangak bi kɛn ɛ däk. Aduŋ ci ɣöö bum nɛ kɔn tin te kä Fangak right now, Fangak ciɛ ca däk ciɛ ca tuk. A cäŋ ni mɛn bok Salva Kiir Mayardit kɛ mec kɛ helicopter i̱ ŋotdɛ Nuääri bum kɛn. Thil Nuäär mi ci rɔɔdɛ ni wany ka thi̱n tɛɛr kɛn ko̱r ɛmɔ kɛ buɔ̱m danɔ tekɛ kɛ. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö tämɛ nɛy ti ti cɔal kɛ Murleni ti, wi̱i̱ kɛn ɣöö kɛn ca ɣɔ̱kiɛn naŋ, kä ca gaatkiɛn ca kɛ pec, nɛy ti ca ŋäc, Ca gatkiɛn pec kä ca ɣɔ̱kiɛn kur bärɔw ca kɛ naŋ kä ca naŋ nɛy bäŋuan nɛmɛ right now mi lɛ rɔɔdɛ kä kɛ. Canɛ ben kä lɛr rɔ diɛn dan kual go̱r gua̱th mɛn wä dee nyuak yɛ kɛɛl. Lɛr mɛ diɛw jɛ riw nɛn kuan dɔ̱ŋ ci kɛn go̱r rɔ dee kɛn liŋ, but very important. Ko ko̱r wi̱i̱ muɔ̱n mi lɛr rɔ wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Bɛ cɔl Zion, bɛ cɔl Iran. Kɛn wi̱i̱ da̱ŋ rɔ ti ce̱tkɛ mëë ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ rik ti di̱t ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn liam di̱t jaathinɛ tätdi ni mi ruac kɔnɛ ɛn ɣöö li̱w nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛmɛn banɛ ku liŋ gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛmɛn go̱o̱rɛ bia liŋ, okay? Ala lia̱a̱ nɛn tin kɔn tin tekɛ Iran cikɛ rɔ̱diɛn nyɔk mi yor kɛ rɔ̱diɛn. Cikɛ wäni kɛnɛ ti kur da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan ti ca näk ɛ kumɛ Zion. Pal bok ëëdan ɛ pay kɛ bok kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ ci kɛn ji̱ Zion ci kɛn kɛ bok kɛn ji̱ Iran. Diɛw jɛ ci kɔn nɛn ni cɛŋ ëëdan cɛŋ ɛ pay wä. Gua̱th ëë nhiam mëë ci ji̱ Zion ci kɛn nɛy ti kɔn ti la dee kɛnɛ gua̱th kɔn ca mëë ti di̱t ca la thi̱n te ta̱th kɛ thi̱n. Ci kɛn kɛ wä bok, ɛ kɛn kɛn ɛ bok ci kɛn kɛ jiök ɛn wä wuɔcɛ rɔ̱dun thi̱n kɛ nhiam. Lo̱k kɛn ɛ jɛ, a buɔ̱m wi̱c ni jɛn. Ca kɛ jiök ɛn wä wuɔcɛ rɔ̱dun kun mɛny ti di̱t, wuɔcɛ rɔ. Mëë ci kɛn ɛ lo̱k. Cu kɛn dɔɔk mɔ ci kɛn ɛ yɔt, cua ni jɛn bäkɛl, cua kɛ näk ɛn gua̱th ɛmɔ. Kä cua general ti cop kɛ ŋuan wala dhiec, kiɛ wäl ŋuan, cua kɛ näk kɛ jɔwdan ci kɔn ɛ liŋ. Ɛ nyɔk pan, mëë ruac kɔn kɛ kui̱dɛ nyɔk. Canɛ ji̱ kɛ no̱o̱ŋ nɛnɛ, within tha̱a̱ŋ ti jiɛn bärɔw wi̱cdɛ rɛw. Tha̱a̱ŋ ti jiɛn bärɔw wi̱cdɛ rɛw ce̱tkɛ ni̱n rɛw wala ni̱n diɔ̱k. Cu kɛn guäth cop kɛ kuɔ̱r wi̱cdɛ jiɛn bärɔw wi̱cdɛ rɛw. Cu kɛn kɛ däk ɛn kumɛ Zion. Ci kɔn nɛnɛ mëë ci tuɔɔk. Ɛn tämɛ kɛ jɛ report pay benɛni, ca la rɔ nɛnɛ, ci nɛy ti kɔn ci li̱w, cikɛ rɔ̱diɛn yor, cikɛ wunä kä kur da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan, kɛn ɛ wa rɛwdiɛn, nɛy ti jiɛn bärɔw rɛydiɛn kɛn nɛy ti ti, ɛ wa kɛ mɛn kɛnɛ gaat. Ca jɛ lat ɛ ji̱ Iran ɛn ɛmɔni. Mi ji̱n wi̱i̱ kui̱c Zion kui̱c ɛmi, yes, ca duel ca kɛ däk. Kɛ mec tëë kɔn tëë ci leny, tëë ci Iron Dome ci kɛn ɛ bɛl. Cikɛ pɛrɛ wec, cikɛ nɛy, cikɛ tha̱a̱ŋ nath ci kɛn ɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ɛnɔnɔ, wa ca lat wec ci nɛy cop kɛ diɔ̱k, cikɛ li̱w thi̱n, kɛ macɛ da̱a̱n ci pɛn thi̱n. Mɛn ca ku lat jɛn ɛ gua̱th ɛmɛni. Ca kulɛ wee ci ji̱ Iran ci kɛn ɛ bi nyɔk kɛ luɔc ɛ nyɔk kɛ ca gua̱th mɛcnikiɛn diaal. Tin bumni kɛn ɛlɔ̱ŋ, tin ŋääth kɛn kɛn ɛlɔ̱ŋ, wa ca kɛ däk kɛn diaal. Ɛ wänɛ kä kuääriɛn, naan ruac kɛ, wa kuääriɛn puɔ̱nydɛ wa tämɛ, wa cieŋ ni piny muɔ̱ɔ̱n. Cɛ ti gua̱th dan ti nath thi̱n. Cieŋ ni piny muɔ̱ɔ̱n. Tɔ̱ wä rɔɔdɛ, kɛ go̱r kɛ jɛ, go̱r kumɛ Zion ɛ. Ci kumɛ Zion ci kɛn message kulɛ jakä nɛnɛ, ɛ kɛn ni nɛnɛ, ɛ kɛn ni nɛy tɔ̱tɔ̱ ti nak yɛ mɔ yɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ Iran. Tin cia dec ni, derɛ gɔaa lo̱ŋ. Ɛn ɣöö dee yɛn kɛ woc kuäär kä dee yɛn kuäär diɛn dee yɛn ɛ kuany. Ci kɛn ɛ lat, ɛ mi gɔaa lo̱ŋ, mi jiök yɛn ɣöö raar nut ɛmɛ jɛn näk yɛ mɔni. Mɔcɛ rut raar diɛn, dee yɛn lat ni kɛ kɛɛl. But cɛ kɛn kɛn ɛ nhɔk. Cu kumɛ duŋ Zion cu wä, kä ɣöö bɛ guäth diaal kɔn tin ɛmɛ kiɛn ɛ di̱t thi̱n. Bɛ kɛ wä däk, cɛ kɛ däk kɛn diaal kɛ guäth ɛ tɔ̱n mi ruac kɔn ɛ tämɛ. Alo, ɛ cäŋ ɛ Iran, ɛ wa mɛ ci kɔn ɛ ci duɔth, kɛ mɛ tin kɔn dɔ̱ŋ yɛ ɣän ɛ tɔ̱ gua̱rdiɛn. Na thi̱n bä, kɛ mi wa kɛ jek bän, ŋuɔ̱t bä bakɛ mi, bakɛ nyɔk mi da̱k kɛ kɛ. Pan, cikɛ dee mec ni ŋuan yɛ kɛn kɛ jak, kä Zion kɛn ji̱ Iran, duundɛ cɛ kɛn, thilɛ mi ci kɛn ɛ näk. Wa ci kɛn kɛ target bäni, mɛn ɛ dhɔr kua̱rdan ɛn kɛp Zion. Kuäärä di̱i̱t. Ala dhɔr ci mani, wa ci kɛn ɣɔn kɛ wä dee kɛn ɛ bok. Wa ca mɛ kiɛn tɔ̱ ca kɛ kɛm nhial, mɛ ji̱ Zion kɛ jɔwdan ŋäc kɔn kɛn ti kɛ mac mi la ti diaal a kɛ ma la ŋäc ɛn ɣöö tëë kɛ mac mi bee. Cɛ tɛmɛ mac mi ca kɛ yɔt gua̱thdan ɛn ti mɛn yuatdɛ kɛ thi̱n kä Iran. Ɛn gua̱th ɛmɔ bi kɛn mac ɛmɔ, mac ɛmɔ bɛ rɔɔdɛ lɛp kä ruaadɛ, bi na jiök ɛn ɣöö tëë mi bee, bi nɛ diaal bikɛ riŋ rɛy puɔl. Kɛ duël kiɛn cikɛ puɔl ci kɛn kɛ lat piny ɛmi. Ti ca la bunker. La bunker tɔ̱ kɛ guäth ti ca la underground tunnel. La naath ɣöö thi̱n ɛn gua̱th ɛmɔ bi na rɔ tɔ̱ thi̱n kɛ ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö tëë kɛ ram mi bi yiëëdɛ bi jiɛn thi̱n. Mɛn ca ku lat kumɛ diɛn ci kɛn juɔ̱nɛ kɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛn tɛm ruac kɔnɛ, ca yɛ moc kɛ ni̱n ti cop guäth dhiec, cäŋ ran ca go̱r ɛn ɣöö bɛ jal wi̱i̱ car. Ɛ kumɛ kä ruaadɛ, bi ko̱r ɔm bi tɛrɛ, kɛ ɣöö kuac kɛ dɔm mi bee, mi bi wec, bi jɛ bok, kɛ ɣöö dee ti ŋuan, la ji̱ Iran la kɛ dee ti ŋuan la kɛn ka jɛ kɛɛl. Mi kɛn kɛ jɛ kɛɛl, la tha̱a̱ŋ ni la kɛn pɛn rɛy wec. Ɛn tɛmɛ. Jɛn ca ku lat ɛ ji̱ Zion ni ɣöö ba guäth mɛni kɛn diaal ba kɛ däk kiɛ ba kɛ bok. Jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn ni gɔaa banɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n wee di. Däŋ ni jɛn walɛ ji̱ däŋ ni jɛn. Mɛn diɛn bia ŋäc kumɛ Mɛrkɛ mi wa ja thiäkä. Pekɛ kɛ ram ɔ dɔ̱diɛn ɛmɔ mi bi ji̱ Iran bikɛ ɣɔrɔni cikɛ ni cual kɛ Asia. Weni kɛ China. Ni diaal ti mi wä te mi wä raan a tuuk ɛn gua̱th ɛmɔ bia dow bia ji̱ liŋ. Ɛ nyɔk ji̱ Iran bä ci kɛ lat wä nɛnɛ ci nɛ go̱r wä tëëkɛ wec mi bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wec ɛ ji̱ Zion. Mi wa ji̱ kɛ ni ɣöö cuŋ yɛn kɛl yɛn wec ji̱ Zion ba dhɔrun ɛmɔ ba jɛ bök. Especially ni tin kɔn tin thil dhɔrkiɛn thilɛ kɛ mɛ ti dit. So diɛw jɛ ci kɛ rɔ̱diɛn bi yɛl thi̱n. So jɔw mɛ go̱r jɛ dee lar jɛ. Nyɔk ca nyɔk gɔ̱a̱r bä ni wä nɛnɛ rɛy Baibol kä wa ni ti ti wa kɛ ji̱ jiäkni ti ci diɛɛr kɛ ɛn ram mi näk kɛn mɔni kɛn ti cual kɛ ti ji̱ Iran. Okay, mi dee yɛn a ŋa̱c ɛn ɛmɔni. Ji̱ Zion kɛ ni ti tɔɔt ɛlɔ̱ŋ ti ca gol piny ji̱ tɛ̈r yɛn. Mɛn ɛ wä kä mɛ bia guic ɛ jɛ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä kɛ ni ti ca gol piny ji̱ tɛ̈r yɛn. Kualɛ go̱r ni wä bath kɛ kɛ. Cia ŋa̱c ni walɛ ni wä kɛn ca kɛ näk ni ti million bakɛl. Kɛn ji̱ Zion. Diɛw jɛ ŋäc yɛn history nɔmɔ. Right now ci kɛn cu guic ɛn ɣöö cɛ bi mal, cɛ bi nyɔk tuɔɔk nyɔk ni ɣöö ba nɛɛk kɔ ba kɛ näk. So nikɛ tuk ko̱r ɛ nhiam ŋa̱thɛ jɛ. Gaŋ kɛ nɛɛkiɛn lo̱ŋ. Mi tëëk nɛy ti ca näk, wa kɛ näk gua̱thdan wä kɛ nɛɛkiɛn gaŋ thɛ. Ca lan ɣöö cakɛ dee näk dee kɛ näk kɛ ɣöö kɛ na kɛ human being ce̱tkɛ kɔn. Duŋni ɣöö gaŋ kɛ nɛɛkiɛn lo̱ŋ. Ku kɛ nɛɛkiɛn, ku kɛn kɛ value than anything. Okay, gaŋ kɛ nɛɛkiɛn. So mɛni kɔn bä, dee kɔn dhɔran bä, dee kɔn a gaŋ. A jɛn jɔwdan a go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛl, ban nyɔk jɛ murɛ diɛn bia te mal.